Halo abang-abang mbok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Den, kalau dilihat-lihat boto juga tuh ya wadon. Itu emaknya yang tadi kita kuburin lai. Gua udah denger sih, joken alias jandai. Pucuk dicinta, jodoh tolai pun tiba. Lah, maksud lu apaan lai? Kalau gue lihat-lihat sih cocok bener Den kalau jadi bini gua. Lai lai, ngaca lai ngaca di comberan. Cewek begitu mah cocoknya sama gua lai. Gak gak gak. Lah, lu berani bersaing sama gua? Lah, siapa takut? Mau cara sehat apa cara sakit lu? Eh, pala besi, ngapa kita jadi berdebat di sini? Udah yuk kita samperin. Kita minta kenalin sama Toing. Kali aja dia tertolai-tolai. Ada juga dia tergodon-godon lai. Kalau lihat gua, udah yuk gas beracun. Lah, kuy. Udah ya, Lah, dulu gue dah. temenin kamu Kayaknya dulu di sini. Mau pulang tuh Gue mau dia, Den. nganterin emaknya Lola pulang dulu. Gua aja ing yang nganterin. Eh, ya, lu belum cukup umur, Fer. Udah lu temenin kau aja di sini. Takutnya ntar dia ngacak-ngacak kuburan orang lagi. Enak di lu, kagak enak di gue nih mah. Yaudah ya. Wah, iya lai. Ayo lai, kita ikutin. Jadi kita bisa tahu juga rumahnya. Dengan begitu, kita kagak keder lagi dah kalau ngapelin tuh janda. Betul bener Den. Mari kibut, mari kita buntutin. Lola, maafin abang ya kalau abang punya salah. Kenapa Lola pergi begitu cepat, Neng? Padahal abang udah semangat menjalani hidup karena mengenal Lola. Lola, jangan tinggalin abang. Mbak. Eh, buset deh kau. Dia malah jengker. Udah, Uk, jangan terlalu sedih. Yang sabar, Uk. Lu harus tabah, Uk. Mungkin Lola nggak akan begini kali ya, Wer. Kalau nggak kenal gua. Eh, buset, kagak begitu juga kali. Ini emang udah jadi suratan takdir yang maha kuasa, Uk. Lu kagak boleh ngomong begitu. Habisnya, Wer, kenapa orang-orang yang gue sayangi selalu meninggoy begitu cepat? Pertama, emak gua. Terus sekarang Neng Lola. Ilok besok lu, Wer. Eh, buset, dia nyumpahin gua. Udah gini aja, lu harus sabar terima kenyataan. Walaupun itu pahit, lu berdoa aja, Uk, buat Neng Lola biar dia bisa bahagia di alam sono, Uk. Makasih ya, lu udah nasihatin gua. Ternyata lu bukan cuma bibir doang gede, tapi rasa solidaritas lu juga gede. Ya, gua kan sahabat lu bagaikan sayur lontong, Uk. Kagak, kagak. Tapi Wer, ngomong-ngomong soal sayur lontong, gue jadi lapar ini. Lu ada lauk apa di rumah? Lah, banyak. Udah ayo makan dulu di rumah gua. Lu boleh makan sepuas lu, biar lu kagak galau lagi. Lah, kemon Wer. Neng Lola, abang tinggal dulu ya. Abang mau gegares di rumah doer. Detoing, terima kasih ya udah mau nemenin tante pulang. Iya, tante, sama-sama. Ya udah, tante mau masuk dulu ya. Saya kagak sekalian diajak masuk. Oh, nggak usah. Lagian tante mau mandi kok. Nah, pas banget tante. Sekalian mandi bareng bisa kali. Emang kamu anak kecil mau mandi bareng? Udah ya, tante udah gerah banget ini. Eh, ya, hampir aja kena kerayu tuh. Oh, di sini lai rumahnya. Deket lai ternyata. Iya, Den. Kagak olok ongkos kalau begitu mah. Buset dah, aki-aki lu ngikutin gua berdua. Ya, Ing. Ngomong-ngomong, yang lu anterin janda itu ya? Iya, Ing. Butuh bener itu kalau gue lihat-lihat. Yah, dialah aki-aki kenal buat janda lu berdua. Kalau boto emang apa? Pas kalau begitu dah. Iya lai, pas sama gua. Gini, Ing. Lu bisa kenalin kita berdua kagak tuh sama janda? Eh iya, namanya siapa dia, Ing? Lisa mang namanya. Indah nian namanya. Rasa sejuk di pikiran gua. Lagian dia kagak demen sama duda-duda pengangguran kayak lu. Dia masukannya anak muda yang masih perjaka, yang berpengalaman kayak gue mang. Pengalaman apaan lu, Ing? Pengalaman rungkad baru lu berpengalaman. Ngomong-ngomong, kok lu kagak diajak masuk, Ing? Dia mau mandi katanya. Wow, aku suka itu. Udah, gue mau balik, mau istirahat dulu gue. Yaudah, Ing, istirahat yang tenang ya di alam sana. Kak, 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 kak. Lu kira gue mati kali? Dasar duda karbitan. Udah, gue balik dulu. Dan pikiran lu sama kagak sama gua? Udah pasti sama, Lai. Pasti lu mau ngintip itu janda kan? Mandi. Tahu aja lu, Den. Ayo dah, mumpung sepi. Mari kitip, mari kita intip. Buset dah, Dan. Mulus, Dan, semulus pantat bayi. Lah, udah Lai, gantian. Gua kan pengen juga ngeliat kemulusan yang nyata. Ntar dulu, Dan, belum dibuka semua. Baru kakinya doang. Nah, ini dibuka nih bajunya. Udah Lai, gantian. Ya ilahi loh. Putih bersih tak berbulu, Dan. Buset dah, gantian toh Lai. Udah lu gue ceritain aja. Buset dah, kagak enak denger ceritanya doang Lai. Udah cepetan gantian ah. Siapa di situ? Tuh kan ketahuan, lu sih berisik banget. Abisnya serakah banget lu. Terus gimana ini Lai? Malah dikit lagi terbuka semua itu, tinggal BH doang. Siapa ya di situ? Meong, Kucing, meong. Meong. Kucing apa anjing? Kucing tante, meong, meong. Lu sih, Den, berisik banget. Jadi ketahuan dah kita. Abisnya lu kagak mau gantian. Gua kan pengen juga ngeliat yang mulus-mulus tak berbulu. Kan lu gue ceritain, Den. Lu kira gua bocah kecil mau tidur, lagi disuruh dengerin cerita? Udah, ntar malam kita samperin aja ke rumahnya. Kita PDKT biar gak penasaran kita. Boleh juga Lai. Siapa tahu dia jodoh gua, terus nikah sama gua. Biar gua bisa memiliki kemulusan yang tak berbulu seutuhnya. Kita main sehat aja, Den. Biar dia yang memilih. Dia pilih gua apa Tolai. Lah, siap Lai. Buset, lulu juga itu mah. Udah, pokoknya ntar malam kita ke rumahnya. Buset dah Gordon, mana sih? Udah malam ini, belum nongol juga. Keburu tidur ini jandanya. Sorry Lai, gua lama tadi. Gua beli wangian dulu, biar wangi gitu. Gordon, kagak usah wangi-wangi, yang penting kagak bau. Udah yuk kita berangkat, keburu malam. Ntar kegantengan gua hilang lagi. Oke siap. By the way, gua udah ganteng belum Lai? Menurut lu? Pala besi, lu catat nih ya, baik-baik. Lu ganteng kalau kagak ada gua doang. Kalau ada gua mah, gua yang paling ganteng. Buset. Udah yuk berangkat. Pokemon Lai. Assalamualaikum. Permisi, apakah ada rumah di dalam orang? Ngomong masih belepotan lu, kayak tokai. Malum Lai, grogi gua. Permisi, sepada. Waalaikumsalam. Siapa ya? Indah nian. Kenalin tante, saya Gordon temennya Toing. Saya Tolaikan tante. Oh, temennya Toing. Nggak usah manggil tante, panggil aja Lisa. Saya masih muda kok. Ini yang gue suka. Ngomong-ngomong, bapaknya Lisa jualan online ya? Emang kenapa? Karena hati Lisa sudah abang order. Ahai deh. Bisa aja. Kagak lucu, jok bapak-bapak. Ngomong-ngomong, besok hari apa ya? Hari Rabu. Salah, besok kan hari pernikahan kita. Ahai deh. Ih, lucu-lucu ya kalian, kayak buaya. Ayo deh masuk. Gue suka nih kalau disuruh masuk. Itu keahlian gue, Den, yang masuk-masuk. Buset, lu udah di sini aja, Ing. Ngapain lu di sini, Ing? Lu yang ngapain kesini, Mang? Gue mah lagi nemenin Tante Lisa. Soalnya dia lagi berduka. Takutnya kalau dia butuh sandaran kan, pundak gue udah siap. Lu ngapain wer di sini? Lah, gue mah kalau Tante Lisa nangis, gue yang ngelapin air matanya. Lalu ngapain di sini? Gue mau silaturahmi. Siapa tahu Lisa butuh sosok laki-laki yang kekar, kuat dan perkasa. Ya udah silakan duduk. Kita ngobrol-ngobrol. Jadi gitu tante, mamang saya ini duda kadaluarsa. Kakak. Dia ditinggal istrinya, soalnya dia suka main judi togel. Jadi istrinya ninggalin dia. Lah, yang bener lah. Kalau ngomong, orang mah cakep-cakepin kek mamang lu. Ini malah dijelek-jelekin, dasar ponakan durhaka. Kalau mamang saya sama ditinggal juga sama istrinya. Soalnya dia kurang perkasa di ranjang. Barangnya kecil, terus letoy lagi. Buset dah, sembarangan lu, Ing. Ayo ngadu panco, rambu lu sama The Rock gua. The Rock? Siapa lay? Ini, anu gua namanya The Rock. Buset, ngeri di Smackdown gua. Hahaha, lucu ya kalian. Terima kasih ya kalian udah menghibur saya. Jadi lupa deh kalau saya lagi berduka. Tenang aja Lisa, abang siap jadi hiburan buat Lisa. Iya Lisa, abang akan selalu ada di setiap kesedihan Lisa kok. Ayah mono kandangin, jangan pada gombal-gombal pada. Udah yuk, kita balik, udah malam. Agak enak ntar sama tetangga. Lu aja balik sono sama Toing. Gua mau ngobrol-ngobrol masalah dewasa di sini. Iya Wer, sono pulang lu berdua. Soalnya makin malam makin dewasa pembicaraan kita. Iya bang, udah malam, pulang aja dulu. Gak enak sama tetangga. Saya juga mau istirahat bang. Oh, ya udah kalau gitu. Istirahat yang cukup ya, Lisa. Jangan lupa mimpiin Bang Godan. Mimpi buruk dia kalau ngimpiin lu. Ya udah Lisa, kita balik dulu ya. Kalau butuh kehangatan, sebut aja nama Tolai 3 kali. Tolai, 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 ye. Udah jangan ngomong mulu, ayo balik. Makasih ya udah mau main ke sini. Saya masuk dulu ya. Ngapa pakai kesini sih lu, Mang? Jadi berantakan kan rencana gua. Lah, selama janur kuning belum melengkung mah, siapapun bebas menikung. Setuju banget gua dan sama lu. Emang rencana lu apa nih? Gua mau ngasih obat tidur sama Tante Lisa. Buset dah, ngeres amat otak lu. Maksud gua biar dia bisa istirahat, Wer. Biar tidurnya nyenyak. Iya kalau udah tidur, tangan lu traveling ya ke Gunung Bromo sama ke sumur adem. Jangan begitu lu, Ing. Itu namanya nyari kesempatan dalam kenafsuan. Makanya jangan kebanyakan nonton Sugiono lu. Jadi terkontaminasi kan otak lu. Namanya juga lelaki normal. Tapi otak lu kagak normal, Ing. Udah yuk balik. Jangan ngomong mulu ah. Ayo dah. Lola, mengapa begitu cepat Lola ninggalin Mama? Mama kangen sama Lola. Sekarang Mama sendirian, Lola. Mama kesepian, Lola. Semoga Lola tenang di alam sana. Semoga Lola bahagia di sana. Astaga, besar sekali. Kamu tidak apa-apa, Ukti? Nggak apa-apa, Pak. Maaf, kita belum muhrim. Makasih ya, Pak, udah nolongin saya. Ya, sama-sama. Kenapa Adi melamun saja? Saya lagi keinget anak saya yang baru meninggal, Pak. Oh, begitu rupanya. Ingat adik, setiap yang hidup akan mati. Dan di mana ada pertemuan akan ada perpisahan. Jadi adik jangan berlarut-larut dalam kesedihan. Itu tidak baik. Iya, Pak. Terima kasih udah ngingetin ya. Oh iya, ngomong-ngomong, adik masih bersuami atau menjanda? Saya janda, Pak. Kebetulan suami saya meninggal dimakan buaya. Sungguh, ini yang aku cari-cari. Apakah ini suatu kebetulan? Atau ini takdir Tuhan? Sungguh beruntung. Oh iya, kenalin, saya Ustadz Pembawa Berkah. Nama saya Ustadz Komal, alias Kota Kamal. Saya Lisa. Nama yang dingin dan butuh kehangatan. Apa, Pak? Oh tidak, maksud saya sungguh-sungguh senang berkenalan dengan Delisa. Ya udah, saya balik dulu ya, Pak. Ya sudah, hati-hati di jalan. Jangan bersedih lagi ya. Iya, Pak. Sepertinya tadi aku menyentuh gunung yang sudah lama tidak aktif. Sungguh, tidak kuduga dan tidak kusangka-sangka. Apakah ini jodohku? Karena sudah lama aku berkelana mencari gunung-gunung yang sudah lama tidak aktif. Namun tak satu pun yang kudapat. Apakah ini jawaban dari doa-doaku? Jika ini jodohku, akan ku kejar sampai dapat. Sungguh terlena.